ayo, putu-putu. Bag use không từng có những gì đâu từ một cái về một hạt phong phăng từ đi đi các cái trong từ nó bay rong rika buagra hau rika alu rika mungkin belaki hambai chini buagrano botini chinoro jelwa parawa je home quarantine tongnai rokno bo chuba suro hanan bagai bo jongno rang hoka financially help khlaika jong bor homani bisingo jong i jajangnai manai rok borok salnai saltham tongani bagai jong takbo pairaka teibo bo rohmani bai jong buskango 3 din ni poreo bo jong borokno chuba phinai mungke jong chini dol rokno hakchal ni phainai rokno bahaina jong belaki hambai maro oro jaga lama hakchal mao phai borokno chubanan bagai ano logera phaimani bagai belaki na borokno hambai maro tei jong oro jaga ni o parao tui dul nai tongnai rokno naikol nai rokno jong koyu borokno jate kaham korongke borokno naikoloi ta choke tongoi borok je hamya sak borokno dojo khlai borokno kaham korongke tongmo jong nayu borok kebu khoti ingyana tei borok beskang salogo borokni sorino kaham korongke naikoloi jong homo khlainai bagai amoni bagai jong tini teibu ma koinai je jagao tongnai rokno hakchal logo bolong halongo tongnai rokno chini borokno jong koinai chini government hoite vaccination drive cholai tongo jotono vaccination drive no participate khlai jani jani manthai nathai dos no nawi kaham korongke susto khlai tongnan bagai ang koijau hambai।